ka lebitso ke nna Thapelo Mokoena, Archbishop Mokoena wa kereke ya New Assembly Apostolic Church of St. John. Bana beso moya wa modimo o ntse o nkomakumela ke la ka bona hore ho molemo ke kilo pala mathaba ke bue le modimo matla modimo a tla bonahale. Se ntlisitse mona ke hore ke tlisitse o tlo rapela bana beso, o tlo rapella mmuso wa rona, ho rapella malapa a rona, ho rapella moo re phelang teng, our community, setjhaba seo re phelang ka hare ho sona, ho rapella province ya rona ka kakaretso, ho rapella naha ya rona. Modimo a re thuse, modimo a tlo re thusa, modimo a re fe matla, mme re aparelwe ke matla mo eo halalelang. Mme ke kopa le tlo ba le nna ka moya sebakeng sena ha ke le mona mo le leng teng le lona le tlo rapela le nna. Modimo yena ke modimo ya tshepahalang, ke modimo a kekeng a re tlohella. Bana beso re tlo dula matleng a thapelo. Jwale ke mona Naval Hill, ke kopa le tlo rapela le nna bana beso. Amen. Re tlo bala lengolo la ba Filipi, ba le Filipi chapter 4 verse 7. Mme lengolo la rona le baleha ka tsela ena. Mme kgotso ya modimo e fetisang kutlwisiso yohle e tla boloka dipelong tsa lona le mehopolong ya lona le ho Jesu Kriste. Ke tla le boeletsa hape o le utlwa hantle mo leng teng. Mohlodithero wa rona le lentswe la rona kapa theme ya rona e re tlisitseng ka hodima thaba ke kgotso. Mme lengolo le re mme kgotso ya modimo e fetisang kutlwisiso yohle e tla boloka dipelong tsa lona le mehopolong ya lona ho Jesu Kriste. Bana beso ke tlo bua ka kgotso. Wa tseba ka hare ke sa e hole ka hare ho dikereke tsa rona mo rona jalo ka bahlanka ba modimo re rapellang teng hore bana ba modimo ba atamele. Re hloka kgotso ka hare ho dikereke tsa rona. Ha ona kgotso, hona le dintwa le ditsekisano, ka nako tse ding ho tsekwa ditulo, ka nako tse ding ka lebaka la neo e modimo a e beileng ho batho ba bang. Batho ba bang ba tlelwa ke moya wa mona le moya o hlokang kgotso. Jwale ha ke bala lengolo lena la ba Filipi, ha Paulos le Timothy ba ngolla kereke ya ko Filipi, ba jwetsa ka kgotso ena hore re ke ra etsa letho ha kgotso ya modimo e le siko ka hare ho rona. Mme kgotso le lerato di a tsamaelana. Mo kgotso e leng siko teng, lerato la modimo le a suta. Mme re kopa matla modimo ka hare ho dikereke tsa rona, ka hare ho malapa a rona, moo bana ba motho ba phelang teng, moo ho phelang batho mme le ntate teng. Kgotso ya modimo ha ile siko, hobane moo kgotso e leng siko lerato ha leyo. Mme kgotso ena e keke ya ba teng ha re sa ikamahanye le modimo. Re dula melaong e reng ho the molao o moholo ke motheo wa baprofeta. Rata morena modimo wa hao ka pelo ya hao yohle, le ka moya wa hao wohle, le ka pelo ya hao yohle.
mme ha o rata modimo mme lerato ke ka ho ke reng le tsamaya le kgotso. Modimo eo re mo rapelang ha o file modimo pelo ya hao le pelo ka e fa motho e mong, modimo o tseba ho isireletsa, o tseba ho e baballa. Hona le batho be re ba fang dipelo tsa rona mme ba di hulanye majweng, ba etsetseo ba di ratang ka dipelo tsa rona. Mara ha re file modimo dipelo tsa rona, re rata modimo ka dipelo tsa rona re tsohle, modimo o tseba ho sireletsa pelo ya hao. Ha o rata modimo wa hao ka moya wa hao hohle, ke bua ka molao ona e leng motheo wa baprofeta. Modimo ha o mo rata ka mehopolo ya hao yohle, o file modimo mohopolo wa hao, o tseba ho sireletsa mohopolo wa hao, o tseba le hore a o loyetse, o nahane dintho tse hantle. O le ngwana sekolo, o le motjha, o le motho ya moholo ya nang le lelapa, ka ba mme kapa ntate, o file mohopolo wa hao, o file modimo, o tseba ho nahana dintho tse hantle ka hare ho lelapa la hao, for bana ba hao, for molekane wa hao. Ha o file modimo wa hao mohopolo wa hao, o file mohopolo wa hao, o le ngwana sekolo, o mohlankana kapa morwetsana, o tseba o nahana dintho tse hantle. Ke ka ho e ka reng le hao le ya sekolong kapa o dula dibukeng tsa hao tsa sekolo, modimo a sireletse hobane mohopolo wa hao o file modimo, o kgona ho loetsa hore batho o etsetse mohlolo, batho o etse mohlolo wa re o iphumane o nahana dintho kapa o etsa dintho tse batho ba sa nahanang hore ka di etsa, o achieve dintho tse batho ba sa nahanang ka di achieve. O le rakgwebo ha o file modimo mohopolo wa hao, hobane re qala ka ho hlompha molao ona, o fa morena modimo wa hao mohopolo wa hao le pelo ya hao le monahano wa hao. O ba rakgwebo ya nahanang dintho tsa hantle for kgwebo ya hao, o tseba ho lo etsa mohopolo wa hao le ka moya wa hao. Ke modimo fela ya tsebang ho boloka moya wa hao. Mme pele meya ya rona e lemala re fa modimo, hobane hona le dintho leetong la bophelo tse ka reng ha re kena ka hare ho tsona re iphumane meya ya rona e furalla fela. Ha o file modimo moya wa hao, ke ka ho Dafita reng ke kopa moya wa ka o tlo seke wa wela matsohong a batho, o wele matsohong a modimo. Morena Jesu ha le sefapanong o re ke nehela moya wa ka matsohong a hao, e re sa lentsweng le molaong ona o reng fa modimo. Ha o ka rata morena modimo wa hao ka moya wa hao wohle le ka mohopolo wa hao wohle le ka pelo ya hao yohle, re khutlela tabeng ya rona ya letsatsi la kasheko, re bua ka kgotso. Mme kgotso ena eo re buang ka yona, re kopa modimo a tlo itlisa ka hare ho mmuso wa rona o ho tletseng dintwa, o ho kopaneng mekgatlo e fapafapaneng ya dipolotiki, mme re ya re lebile dikgetho. Ke a kopa ngwaneso, ke kopa o rapeleleng, re rapelle kgotso ena, ke ka hodima thaba. Ke kopa modimo a theose kgotso ena a itlise ka hara ho parlamente ya rona, mme mo kgotso e leng teng lerato le teng. Ha kgotso e ka ba teng ka hara mekgatlo ya rona dipolotiki, lerato le tlo bonahala. Ha kgotso le teng ka hara mmuso wa rona, lerato la modimo le tlo iponahatsa, hobane lentswe la modimo le re Jehova o tla hlohonolofatsa setjhaba sa hae ka kgotso. Mme kgotso ha e le teng e le ya modimo, modimo tseba ho theosa tlhonolofatso ka hare ho ba etella pele, ka hare ho ba eteledipele ba rona ba dipolotiki. Ke a kopa ha re rapelleng baetapele ba rona ba dipolotiki, re a re shebile dikgetho, mme re kopa re tlo ba le dikgetho tse senang dintwa, tse nang le kgotso, hobane mo kgotso e leng teng lerato le teng. Ka hare ho mesebetsi ya matsoho re hloka kgotso ya modimo, mo dintwa di leng ngata. Itshebe mo leng teng hore ke batho ba bakae ba ileng wa ba senyetsa mosebetsi ka lebaka la hobane wena ha ona kgotso pelong ya hao. Ke batho ba bakae ba utlwang bohloko ka lebaka la hao mosebetsing wa matsoho. Ke kopa modimo a tlo theosa kgotso mesebetsing ya matsoho, hobane mo kgotso e leng teng lerato le teng. Itshebe o le ntate wa lelapa kapa o le mme, itshebe hohle mo tsamayang teng metseng ya rona re na le batho ba hlekefetsang bana ba rona, ba hlekefetsang bomme, ba betang, ba etsang dintho tse tshabehileng ka hara metse ya rona. Ke ka lebaka la hobane batho bana ba bana kgotso. Ha ona le kgotso ya modimo, hobane modimo ke yena fela a tsebang ho hlohonolofatsa kgotso. Ke ka ho Paulos le Timothea ba jwetsang kereke ya ko Filipi hore ba jwetsang kereke ya ko Filipi hore modimo o tla hlohonolofatsa, o tla le hlohonolofatsa ka kgotso ho Jesu Kriste. Jwale ke a kopa bana beso ka hara metse ya rona ha re rapelleng kgotso. Batho ha bana kgotso bana beso, batho ha bana kgotso. Ha re rapelleng kgotso ena eo modimo, eo moya wa modimo o le teng ka hare ho yona. Utlwa lentswe la modimo le re Jehova o tla re neya setjhaba sa hae matla. Mo Jehova a fanang ka matla teng ke mo kgotso ya modimo e leng teng. Modimo ha kgone ho fana ka matla ha kgotso e le siko, because re bua ka kgotso ya modimo. Where there is no peace, there is no God.
re kopa modimo a tlise kgotso ka hare ho setjhaba sa rona. Ho na le dintwa tse ka hare ho parlamente ya rona, ka hare ho dipolotiki, mekga ya rona ya dipolotiki. Kgotso ha eyo. Ke kopa moya wa modimo o tlo ba teng, hobane ke modimo fela, ke Jehova ya tla nne ya setjhaba sa hae matla, o tla se nea le tlhonolofatso. Ke Paulus le Timotheo ha bua ka le kereke ya ko Filipi. Ho na le lentswe le leng leo ke batlang ho le share le lona, hape lentswe lena le reng mme ke lentswe la ba Filipi le reng mme kgotso ya modimo e fetisang kutlwisiso yohle e tla boloka dipelong tsa lona le mehopolong ya lona ho Jesu Kriste. Ke ba Filipi, tshwarelo leo ke lengolo la ba Filipi chapter 4 verse 7. Lena leo ke buileng ka lona la Pesaleme ya 29 verse 11 le reng Jehova o tla nea setjhaba sa hae matla, Jehova o tla hlohonolofatsa setjhaba sa hae ka kgotso. Ke Dafita ya tsebang hore kgotso ya modimo e tseba ho aha motho, kgotso ya modimo e tseba ho tlisa tlhohonolofatso mothong. Ke motho Dafita o hotse jwalo ka mohlankanyana ya neng a lwantshuwa, ya neng a hlekefetswa ke bana babo, ke batswadi, ke motho ya tlameleng a ba mo mentor e leng Saule. Hopola ebile bana ba hae bana babo bana banana lentswe le bane ba le sebedisa ho yena, ba re leo e ne le bitswa Musa, le reng ha o lisa lentswe la sekgowa ho te it's a bastard. Bana ba bo bitsa ka tsela eo, mme bana beno ka nahana ha bana beno ba bua tlhapa e kalo, mme Dafita o bua dintho tsena hobane wa tseba o la fumana tlhekefetso ho tswa ho bahlanka ba modimo ba ne ba tlamele ba mo monta ba mo mentora ho tswa ho bana babo ba tswa di ba hae, hobane ho ya ka tsela eo Dafita dintho tsa ine di tsa tsala ka teng, ho ya ka tsela ya ba Juda. Ngwana wa o fela o na sa tlamile ko re a lo dula naheng a alosa diphoofolo, mare fela tabeng ya Dafita re bona la dintho di etsahala vice versa, e ba yena a dulang naheng, bo butahe e ba bona ba dulang hae, mme batswadi ba hae nthwena ba e shebelletse ba sa re letho. Jwalo ka batswadi ne ba tla be le bona ba bolokang kgotso ho Dafita hore Dafita se ka hlekefetsa, mara ba e tlohelletse nthwena e etsahala. Ke ka ho le batswadi ba hae ba re ba mo hlekefetsa. O ka etsahala ngwaneso mo dutseng teng, o ka etsahala mo dutseng teng ebe o ile wa hlekefetswa ka tlung le ha ile o dulang ka hare ho lona, wa hlekefetswa ke hare ho community e o dulang ka hare ho yona, wa hlekefetswa mosebetsing wa matsoho mo leng teng. Mare re ko jwetse re a molang wa modimo o reng rata morena modimo wa hao ka pelo ya hao yohle, le ka moya wa hao wohle, le ka mohopolo wa hao wohle. Mme ha o ka etsa jwalo o sa kgathaletsehe hore o hlekefeditswe jwang, ha o ka etsa jwalo wa fa modimo pelo ya hao yena e ileng wa e fa motho e mong, yena o ileng wa e fa batho ba e hulanya majweng, ba e hlekefetsa, ba nahana hore o fedile ka wena. Mare ha o ile wa qala ka ho rata modimo wa e fa modimo o tseba ho isireletsa hore e bolokehe le ha o ka ba le motho ya o hlekefetsang, mme ba iphumane batho ba o hlekefetsang. Ho na le lentswe le reng touch not my anointed, touch not my anointing. Lentswe lena le isa lentsweng lena la hore ha o ile wa neha modimo pelo ya hao, batho ba o hlekefetsang kapa ba utlwisa bohloko ka kgopolo ya ka pelo ya ho ba rata, o ba ne ya pelo ya ho nahana ba tla o rata, wa isireletsa ebe ba amantlolo ya modimo ba entse phoso, ba ipitseditse thohako kapa bomadimabe ka lebaka la ho utlwisa pelo e ba sa tshwanelang ho utlwisa bohloko. Mamela ngwaneso, ke ka hodima thabo, ke tlo rapella batho ba tshwanang le wena, ke tlo rapella nna le wena, setjhaba sa rona nna le wena ha re ye ko mangweleng. Modimo a lo re fa matla hore kgotso e be teng ka hare ho metse ya rona, mo kgotso e leng siko le rato ha leyo. Mara ha o ile wa fa modimo wa hlompha molao ona e leng motheo wa baprofeta, o tlo tseba ho fetela molao mo latelang o reng rata wa heno jwalo ka ha o ithata. Mme ha o rata wa heno jwalo ka ha o ithata, ho bolela hore kgotso e tlo dula e le teng ka hara metse ya rona, mesebetsing ya matsoho. Ha o rata ngwaneno jwalo ka ho ithata mosebetsing mmoho le wena, o mo rata jwalo ka ho ithata, o rata ka hare ho parlamente ya rona, o sa kgathaletsehe hore na le mekgatlo ya dipolotiki e fapafapaneng. Ha le ka ratana, mme wa se re tsamaya molao o reng rata wa heno jwalo ka ha o ithata, hobane re qadile ka o moholo o reng rata morena modimo wa hao ka pelo ya hao yohle, le ka moya wa hao wohle, le ka kgopolo ya hao yohle. Modimo a tlo re fa matla, kgotso e tlo ba teng ka hare ho malapa a rona. Bosiung ba letsatsi la kasheko re tlo rapella kgotso. O tsamaile ka dilemo o sena kgotso, o phetse ka dilemo le bana ba hao, le bana beno, le basebetsi mmoho le wena,
le batho ba o phelang ho ona ka hare ho metse o phelang ka hore motse o phelang ka hare ho o sena kgotso. Jwale ke kopa letsatsing la kasheko Modimo a tlo fetola maemo. Bosiung ba letsatsi la kasheko ha o robala Modimo a sebetsane le pelo ya hao. Bane re utlwile lentswe la Modimo reng ke mo Modimo o tseba ho nka kgotso ena a e behe pelong ya hao, a o hlohonolofatse jwalo ka motho wa hae. Ke a kopa setjhaba sa Modimo, setjhaba sa Bloemfontein sa Mangaung le metse e mebapi, Thabantsho, Botshabelo, metsana e haufinyana le Bloemfontein. Ke bua ka Freistata ka bophara. Bana beso ke kopa re tlo tshepa Modimo, kgotso ya Modimo e tlo re atela. Province ya rona ya Freistata ila ya ba province e ratehang haholo moo senang dintho tse ngata, mme reng ha o no kena ka hare ho yona o no amohelwa ke moya wa kgotso le lerato. Ke ka ho toropo ya rona e ne e bitswa the City of Roses. Bana beso ke a kopa Freistata, Bloemfontein, motseng wa Dirosa, ke a kopa bana beso ha re lo tshepa Modimo, ha re kgutleleng ho Modimo a tsebe hore fa kgotso. Bana beso ke a o jwetsa mo kgotso e leng siko lerato le keke la dula. Mo kgotso e leng siko ha hona lerato, ho tla ba le ditlhekefetso, ho tla ba le dintwa, ho tlo ba le dipolao, ho tlo ba le dingangisano. Ke ka ho le ka hara hantlo ya Modimo mo kgotso le lerato di leng siko lerato la Modimo ho tlo ba le dintwa le ditlhekefetso le ditsekisano le ka hara ntlo ya Modimo. Bona ha ba ya Emmaus ba bua ka monna ena eo a ileng a thagiswa, banna ba babedi ba yang Emmaus. Ha ba bua ka monna ena moya ya bona e ne e se hantle, mme e le meya e kareng e bua e hlekefeditswe hobane ba bone ka mokgwa monna ena a neng a lematswa ka teng le o thagiswa ka teng. Ha ba ntse ba buisana morena Jesu from a distance o na bona because o connectile ke moya wa bona, a ba tamela kena ka hare bona, ba ne ba sa hlokomele hore ke yena hore ha kena ka hare bona kgotso e be le lona, hobane no utlwa hore batho bana le moya o sa dulang hantle, o utlwileng bohloko. Kgotso e be le lona. Jwale nna le wena ke kopa re tlo tshwana le banna bana, ha nako e ntse ya ha ba le temong ya hore ke morena Jesu a buang le bona, ha ba ntse ba dula ha mmoho ba sherelana bohobe, ke hona ba bulehang mahlo hore ya nang le bona ke matlamo ya ho halalelang. Mamela ngwaneso, banna bana ba re lala le rona morena hobane shwelane se tla tshwara le rona, hobane kgotso e siko ka hara metsi ya rona le malapa a rona, mesebetsi ya matsoho mo re sebetsang teng e phetotse ha eyo. Sera se jwalo ka ho lwana, diphapang, dikomang le ditlhekefetso tse teng ke ka lebaka la hobane kgotso ha eyo. So nna le wena re tlo tshwana le banna bana, lala le rona morena hobane shwelane se tla tshwara. Shwelane e ka iphetola dintwa le ditlhekefetso tse teng ka hare ho mesebetsi ya matsoho, malapa a rona le dikereke tsa rona. Modimo a lo ba le wena, Modimo a o hlohonolofatse, Modimo a o fe matla, a o sireletse, o lo ba le kgotso. Ha o na le kgotso o na le tsohle. Ke ka ho le Masione ba ratang ho sebedisa lentswe lena, kgotso, hobane mo kgotso e leng siko ha o na lerato. Re qala ka kgotso. Modimo a re fe matla, Modimo a re hlohonolofatse, ha moya wa Modimo lo theosa kgotso pelong ya hao, mme ha o tloha mo leng teng o le ka hara lelapa o le kae ho bahaisane ba hao, ke kopa o lo bontsha kgotso, hobane wena ha o ka bontsha kgotso tlhonolofatso e tla re atela bohle ka Kriste morena. Amen. Setjhaba sa Modimo, jwalo ka ha ne ke buile ka re ke thabeng, re tlo etsa thapelo, re tlo rapela ha mmoho le wena. Fela pele ha re rapela ke kopa nna le wena re tlo connecta ka moya mo ke le teng, le hodimo le re connecte matla moya o halalelang a tlo re connecta thabeng mona mo ke leng teng, hobane o ka etsahala hore mo o dutseng teng o hloka moya o halalelang o tla o tsamaisa kapa o tla phela le wena o le ka hara lelapa la hao, o le tseleng, o le mosebetsing wa matsoho, hohle mo leng teng matla Modimo a tlo connecta le rona. Mme ke tlo kopa hore re etse thapelo, re tlo rapela nna le wena, re bue le Modimo, hobane re ke ra kgona ho etsa kapa ho etsa mosebetsi wa Modimo kapa matlamo yo halelang a tlo sebetsa le rona mo re leng teng ha fela re sa mema Modimo,
re sa mema moroya wa morena Jesu. Jwale ha re etse thapelo nna le wena pele re bala le moya. Ha re kwale mahlo re etse thapelo. Modimo ntate, Modimo mora le moya o halalelang. Morena, ke tshaba ho bua ka lebitso la hao ha o se teng mona le rona. Ke a o mema jwalo ka matlamo eo halalelang. Morena Jesu tlo hlole le rona ha re tlo etsa mosebetsi wa ho bua ka lentswe la hao. Re ke ra bua ka lentswe la hao Modimo, wena o sa bona hatse boteng ba hao. Ke kopa nakong ya hona jwale Modimo tlo bona hatsa boteng ba hao. Matlamo eo halalelang e tlebe ona a tlo re tsamaisa. Ke mema malapa hohle ka khutletse nne tsa lefatshe. Ke itse ho wena ngwaneso, jwale re ya ko thapelong. Re tlo rapella malapa a rona. Re tlo rapella dikereke tseo re rapellang ho tsona. Re tlo rapella lefatshe la rona la South Africa. Re tlo rapella tula ya rona ya Bloemfontein moo re phelang teng. Re tlo rapella le bana ba dikolo le matitjhere a ba etelletseng pele hore kgotso ya Modimo e lo ba atela. Hopola ke tse ho wena ntho ya bohlokwa le theme ya rona ke kgotso. Re bua ka kgotso ya Modimo eo ba Filipi ba reng kapa Paulos le Timothy ha ba ngolla kereke ya ko Filipi ba reng mme kgotso ya Modimo e fetisang kutlwisiso yohle e tla boloka dipelong tsa lona le mehopolong ya lona ho Jesu Kriste. Kgotso e tla bolokeha dipelong tsa lona ha fela mehopolo ya rona re file Modimo, re tsamaya molaong ona wa baprofeta o reng o rate morena Modimo wa hao ka mohopolo wa hao. Mme re ya ko thapelong, ke itse re ya ko thapelong nna le wena jwale re tlo rapella le mmuso wa rona wa Freestata. Re rapella lefatshe la rona la South Africa moo na le ditlhekefetso le dintwa le dipolayano hore re be le kgotso. Jwale re tlo rapela nna le wena o rapele le nna. Ke kopa mo leng teng re phahamise matsoho a rona. Jwale re etse thapelo, re bue le Modimo, re meme matlamo eo halalelang le hore ntle le yena dikgetho tse nang le kgotso le lerato di ka se be teng ha re sa mmema. Ke kopa
mabaledi wa maphelo a rona. Morena ke ka hodima thaba, ke mema matla a moya o halalelang. Modimo re teletse sefahleho sa hao, mme o fe ye mong le ye mong kgotso morena hohle moo ba leng teng, e ka ba ka hare ho malapa, e ka ba ka hare ho mesebetsi ya matsoho, e ka ba hohle ka hare ho metse ya rona. Modimo ke a kopa ke a rapela ka hare ho mekgatlo ya rona ya dipolotiki, re teletsa sefahleho sa hao Modimo, mme o fane ka kgotso hore tsohle Modimo ho tlo rene fela moya wa hao o nang le kgotso le lerato. Moya o halalelang re a kopa ka Jesu ya re fa matla, re a dumela Modimo, re bua mantswe a Paulosi hore re ka etsa tsohle ka Kriste ya re fa matla, hore maemo a jwang Modimo, wena Modimo ya tseba mo fana ka matla, ke tla leke lenyoreng ke bofutsaneng morena, wena Modimo ya tseba mo fana ka matla. Ha kgotso e le teng Modimo, tsohle di lokile. Modimo re a kopa, re a rapela kgotso ya Modimo ha ile o theowa ka hare ho dipelo tsa rona, hobane mo kgotso le teng, lerato le teng, le mosa o teng. Jwale re a kopa, re a rapela, re phahamisitse matsoho a rona Modimo, re ka hodima thaba, matlamo eo halalelang ha lo iponahatsa hodima phuana ya ye mong le ye mong Modimo, letsoho le maqeba Modimo le lo bonahala hodima ye mong le ye mong. Dikamanong tsa rona Modimo tsa marato le tsa manyalo morena, tsa rona le bana ba rona ka hare ho malapa a rona Modimo, re a kopa kgotso ha ile ba teng. Re na le batho Modimo ba sa utlwaneng le bana ba borona, re na le batho Modimo ba sa utlwaneng le bana ba bona, re na le batho Modimo ba kgotso le nsiko ka hare ho dikereke tsa rona, mesebetsing ya matsoho Modimo, theo sa kgotso ya hao, hobane wena o itse Modimo ha o thiisitse kgotso o tla hlonolofatsa dipelo tse utlwileng kgotso ena kapa tse nang le kgotso. Modimo re hlonolofatse bohle ka Kriste morena ye uleng a re hatela lefu ya ba re siela bophelo bo sa feleng. Amen. Ngwaneso morati wa ya rateng, jwale ka ne ke hlalositse ka re ke Archbishop Mokoena o tswa kerekeng ya New Assembly Apostolic Church of St. John. Bana beso, ho na le batho ba lemetseng, ho na le batho ba nang le maqeba a sa foleng, ka lebaka la batho ba ileng ba kopana le bona ba senang kgotso, ka lebaka la batho ba ileng ba ba fa dipelo tsa bona, ka lebaka la batho ba ileng ba phela le bona metseng ba senang kgotso. Ke a fumaneha nomoro e ka fatshe, o ka mfounela ho yona. Ha o hloka dithapelo, o hloka ntho e nngwe le e nngwe e ikamahantseng le Modimo, hore nna le wena re tlo rapela, re kgutlele ho Modimo. E ka nna ba feletswe ke tshepo, e ka nna ba le ntata rona Modimong ha e sa le ka lebaka la dintho tse o kopanang le tsona. Nomoro e ka fatshe ke a fumaneha ho yona, ke fumaneha nomorong ena, mme o tla fumana motho ya tla o araba kapa o tla arajwa ke nna hore nna le wena re bue, mme ha re se re buile re ka kgona ho etsa di-arrangement tsa hore nna le wena re kopana jwang kae, hore matla Modimo a tlo bonahala. Modimo a re tiletse sefahleho sa hae, mme ha o fe kgotso. Matla ke a Modimo, mme ke Modimo fela, o ska ba tshepa motho ha na letho. Re isa tshepo ya rona ho Modimo. Re bua mantswe a Paulosi a reng, a Petros a reng, morena re ka balehela ho mang, kanti ke wena fela yo lentswe la bophelo bo sa feleng le dutseng ho wena. Jwale nna le wena ha re kopana kapa ha re bua ka founu, re dula matleng a thapelo, ke hore re kgutlele ho Modimo nna le wena, ke hore Modimo o bone matla a Modimo e seng a motho, a Modimo. Jwale dinomorong tseo o di bonang ka fatshe ke a fumaneha. Modimo o fe matla, Modimo o hlonolofatse nako ye nngwe le ye nngwe. E nngwe hape, Labohlano e nngwe le e nngwe, Labohlano e le nngwe fela kgweding, e nngwe le e nngwe ke tlo tla thabeng ke tlo rapela, mme mohla ke tla thabeng ke tlo rapela, you can join me ha o batla, ka tla wa tla rapela le nna, re tlo rapella ntho e nngwe le nngwe eo letsatsi la ka sheko ne re rapellang kgotso, mme re tla directwa ke moya o Modimo le o laelwa ko hore na mohla re tlang hape thabeng re tlo rapela kgweding e tlang, re tla be re tlo bua ka eng. Jwale o ka njoina hore na o kae, nna le wena re tlo rapela. Modimo o fe matla, Modimo o fe kgotso,
modimo o etsetse ka mosale.